Merhaba herkese. Bugün menüde balık var. Küçük bir somon dilimi. Ayrıca bir adet şöyle porsiyonluk çupram var. Bugün bunları pişireceğiz şöminede. Ayrıca yanına güzel bir salata yapmayı planlıyorum dolaptaki yeşilliklerle. Bunların pişirme öncesi işlemi gene çok yok. Aslına bakarsanız bir önceki videoda antrikotta yaptığımdan çok farklı değil. Hatta hemen hemen aynı diyebilirim. Öncelikle balıkların nemini almak istiyorum. Kağıt havlumu aldım. Balıkların hemen şöyle varsa üzerinde sularını alalım. Ben bunları pazardan aldım daha önce. Aldıktan sonra zaten önce yıkayıp kuruladım. Sonra buzluğa attım. Evet, içinde aynı şekilde içleri daha nemli kalabiliyor özellikle. Evet. Nemini aldıktan sonra gene zeytinyağı ve baharatları kullanacağım. Siz hangi baharatı seviyorsanız hiç önemli değil. Tuz olmazsa olmaz tabii ki. Her tarafını yağladıktan sonra baharatları üzerine atacağım. Lezzetlendirmek için arasına soğan koyabilirsiniz, defne yaprağı koyabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış. Ben bu sefer koymayacağım. Pişirmesini de ızgarada, şöminede yapacağım yine. Evet. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Öncelikle balığıma tuz ilave edeceğim. Karabiber. Biraz karışık bir baharat. Özellikle somona. Şıpra derisinden dolayı çok emmeyecektir ama emdiği kadarı da güzel oluyor. Tavsiye ederim. Tekrar onu çeviriyoruz. Buraya tuz atmış mıydık? Hatırlamıyorum ama attık sanırım. Tık daha atıyorum. İşlemimiz bu kadar. Bundan sonrası pişirme kısmı. Ben şömineyi yakıyorum. Sonrasında tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar. Şöminemizi yaktık. Odunlar yanıyor. Altta birikmiş biraz köz var. Onlarla idare edeceğiz. Şunları gene böyle alalım. Çok da köz çıkmamış henüz. Ama yememiz de gerekiyor bir taraftan. Bunları kenara alalım. Bunlar kenarda gene takılsınlar. Evet, odunla uğraşmak biraz daha zor tabi kömüre göre. Kömür hemen hem göz haline dönmesi kolay, hızlı, hem de küçük parçalar. Böyle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Ama
Ben uğraşmayı seviyorum. Sonuçta zaman geçiriyoruz bu işle. Hobimiz bu. Bayağı hiçbir şey çıkmamış. Gördüğünüz üzere. Bu bizi idare eder mi? Bence. İstersek edebilir ama sanıyorum ben biraz buna kömür ekleyeceğim. Yoksa geç kalırız. Yani elimizdeki şey bu kadar. Köz. Sence? Böyle Migros'tan aldığımız kalitesiz kömür de tamamen neredeyse toz olarak çıkıyor gördüğünüz gibi. Evet, bu olmuş. Şimdi balıklarımızı alma zamanı. Bu bir. Bu da. Evet. Evet arkadaşlar, balıklarımızı pişirdik. Şimdi tadalım. Şüphemiz yok zaten. 10 numara 5 yıldız.